Aiva sich. Aiva sich. Aiva sich. Aiva sich. Hitastig. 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 Fylgja. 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 Hæpni. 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 Tól. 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 Verslun. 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 Skell. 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 Tilkynna. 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 Villa. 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 Ull. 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 Æfa sig. Æfa sig. Hitastig. Hitastig. Fylgja. Fylgja. Hæpni. Hæpni. Tól. Tól. Verslun. Verslun. Skell. Skell. Tilkynna. Tilkynna. Villa. Villa. Ull. Ull. Hvítkál. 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 Innan. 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 Ferð. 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 Herferð. Herferð. Herferð.
Herferð. Finnst. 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 Vakna. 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 Æfa. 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 Rusl. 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 Hrópa. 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 Kannski. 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 Hvítkál. Hvítkál. Innan. Innan. Ferð. Ferð. Herferð. Herferð. Finnst. Finnst. Vakna. Vakna. Æfa. Æfa. Rusl. Rusl. Hrópa. Hrópa. Kannski. Kannski. Eiga. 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 Hita. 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 Snirtilegur. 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 Cross. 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 Tungu. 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 Tilraun. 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 Duglegir. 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 Ýmsar. Ýmsar.
Ýmsar. Ýmsar. Tvöfalt. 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 Fast. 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 Eja. Eja. Eta. Eta. Snirtilegur. Snirtilegur. Kross. Kross. Tungu. Tungu. Tilraun. Tilraun. Duglegir. Duglegir. Ýmsar. Ýmsar. Tvöfalt. Tvöfalt. Fast. Fast. Undra. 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 Ríkur. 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 Höfuðborg. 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 Drulla. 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 Tengja. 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 Markfalda. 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 Klefi. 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 Þráður. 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 Leiða. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Undra. Undra. Ríkur. Ríkur. Höfuðborg.
Höfuðborg. Drulla. Drulla. Tengja. Tengja. Margfalda. Margfalda. Klefi. Klefi. Þráður. Þráður. Leiða. Leiða. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Staður. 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 Ljóð. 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 Samþykkja. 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 Glæpur. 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 Niðurstaða. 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 Grunnur. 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 Vaxa. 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 Þægilegt. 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 Fullorðinn. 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 Staður. Staður. Ljóð. Ljóð. Samþykkja. Samþykkja. Glæpur. Glæpur. Höll. Höll. Niðurstaða. Niðurstaða. Grunnur. Grunnur. Vaxa. Vaxa. Þægilegt. Þægilegt. Fullorðinn. Fullorðinn.
Blessun. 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 Tímaritið. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Fara. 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 Heiðarlegur. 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 Koti. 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 Þjóð. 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 Tækifæri. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sérstakt. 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 Blessun. Blessun. Tímaritið. Tímaritið. Rugla saman. Rugla saman. Fara. Fara. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Koti. Koti. Þjóð. Þjóð. Tækifæri. Tækifæri. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sérstakt. Sérstakt. Virðast. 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 Heilla. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hlutfall. Hlutfall. Hlutfall.
Hlutfall. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Rautt. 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 Aldrei. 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 Byrja. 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 Með. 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 Dónalegur. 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 Virðast. Virðast. Heilla. Heilla. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hlutfall. Hlutfall. Íttu á. Íttu á. Rautt. Rautt. Aldrei. Aldrei. Byrja. Byrja. Með. Með. Dónalegur. Dónalegur. Bilið. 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 Höndla. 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 Skjal. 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 Tilfinning. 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 Fullkomin. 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 Bardaga. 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 Blása. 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 Spenntur. Spenntur.
Spenntur. Spenntur. Vináttu. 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 Útbreitt. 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 Bilið. Bilið. Höndla. Höndla. Skjal. Skjal. Tilfinning. Tilfinning. Fullkomin. Fullkomin. Bardaga. Bardaga. Blása. Blása. Spenntur. Spenntur. Vináttu. Vináttu. Útbreitt. Útbreitt. Reglulega. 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 Tækni. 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 Vefja. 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 Endurtaka. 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 Dælt. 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 Tví. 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 Latur. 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 Nemandi. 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 Hamingjusöm. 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 Eðlilegt. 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 Reglulega. Reglulega. Tækni. Tækni. Vefja.
Vefja. Endurtaka. Endurtaka. Dælt. Dælt. Tugi. Tugi. Latur. Latur. Nemandi. Nemandi. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Eðlilegt. Eðlilegt. Þóku. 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 Tíma. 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 Jörð. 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 Svipað. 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 Snúa. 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 Merkja. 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 Meðal. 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 Varla. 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 Einkennisbúningur. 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 Undarlegt. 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 Þóku. Þóku. Tíma. Tíma. Jörð. Jörð. Svipað. Svipað. Snúa. Snúa. Merkja. Merkja. Meðal. Meðal. Varla. Varla. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Undarlegt. Undarlegt.
Sveifla. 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 Vatn. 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 Engill. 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 Úlingur. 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 Hæð. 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 Aftur. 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 Met. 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 Thjást. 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 Eiður. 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 Máttur. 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 Sveifla. Sveifla. Vatn. Vatn. Engill. Engill. Úlingur. Úlingur. Hæð. Hæð. Aftur. Aftur. Met. Met. Þjást. Þjást. Eiður. Eiður. Máttur. Máttur. Batna. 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 Spjall. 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 Þunglindi. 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 Tefja. Tefja. Tefja.
Tefja. Horn. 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 Hala. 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 Óformlegt. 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 Vakandi. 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 Náttúran. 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 Sal. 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 Batna. Batna. Spjall. Spjall. Þunglindi. Þunglindi. Tefja. Tefja. Horn. Horn. Hala. Hala. Óformlegt. Óformlegt. Vakandi. Vakandi. Náttúran. Náttúran. Sal. Sal. Leið. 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 Verð. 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 Þögn. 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 Tjá. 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 Loki. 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 Samningur. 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 Saga. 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 Gestgjafi. Gestgjafi.
Gestgjafi. Gestgjafi. Inntak. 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 Opinber. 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 Leið. Leið. Verð. Verð. Þögn. Þögn. Tjá. Tjá. Loki. Loki. Samningur. Samningur. Saga. Saga. Gestgjafi. Gestgjafi. Inntak. Inntak. Opinber. Opinber. Kenna. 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 Ákæra. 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 Sjóða. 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 Hluti. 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 Stigi. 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 Þykkt. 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 Vinna. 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 Deila. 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 Pita. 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 Rétt. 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 Kenna. Kenna. Ákæra. Ákæra. Sjóða.
Sjóða. Hluti. Hluti. Stigi. Stigi. Þykkt. Þykkt. Vinna. Vinna. Deila. Deila. Bíta. Bíta. Rétt. Rétt. Mikið. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Rót. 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 Móta. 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 Snjallt. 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 Fagna. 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 Virðingu. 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 Sársauki. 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 Fyrirtæki. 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 Mikið. Mikið. Skiptast á. Skiptast á. Rót. Rót. Móta. Móta. Snjallt. Snjallt. Fagna. Fagna. Virðingu. Virðingu. Sársauki. Sársauki. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Olusk. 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 Kanski. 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 Hlut. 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 Fyrirgefa. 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 Fjársjóður. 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 Slys. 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 Flókið. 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 Stykki. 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 Vavi. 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 Tilkynna. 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 Olusk. Olusk. Kanski. Kanski. Hlut. Hlut. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fjársjóður. Fjársjóður. Slys. Slys. Flókið. Flókið. Stykki. Stykki. Vavi. Vavi. Tilkynna. Tilkynna. Vista. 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 Tome. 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 Esquina. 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 Duft. Duft. Duft.
Duft. Kostur. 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 Hraður. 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 Kvarta. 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 Samskipti. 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 Fær. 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 Nokkrir. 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 Vista. Vista. Dómi. Dómi. Skína. Skína. Duft. Duft. Kostur. Kostur. Hraður. Hraður. Kvarta. Kvarta. Samskipti. Samskipti. Fær. Fær. Nokkrir. Nokkrir. Kæru. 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 Því. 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 Engin. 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 Heilsugæslustöð. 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 Skemmtun. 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 Fjórðungur. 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 Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Nú þegar. Laus. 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 Blokk. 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 Kæru. Kæru. Því. Því. Engin. Engin. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Skemmtun. Skemmtun. Fjórðungur. Fjórðungur. Nú þegar. Nú þegar. Laus. Laus. Blokk. Blokk. Brána. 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 Einmitt. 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 Sandur. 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 Pilla. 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 Umhverfi. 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 Þó. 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 Íbúð. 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 Yfirborð. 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 Rafmagns. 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 Strax. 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 Brána. Brána. Einmitt. Einmitt. Sandur.
Sandur. Pilla. Pilla. Umhverfi. Umhverfi. Þó. Þó. Íbúð. Íbúð. Yfirborð. Yfirborð. Rafmagns. Rafmagns. Strax. Strax. Blindur. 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 Eldri. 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 Jarða. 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 Útsending. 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 Feimin. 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 Tvisvar. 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 Herra. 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 Nál. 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 Hæfileika. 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 Stríð. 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 Blindur. Blindur. Eldri. Eldri. Jarða. Jarða. Útsending. Útsending. Feimin. Feimin. Tvisvar. Tvisvar. Herra. Herra. Nál. Nál. Hæfileika. Hæfileika. Stríð. Stríð.
Bogi. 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 Reikistjarna. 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 Krukku. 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 Mögulegt. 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 No. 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 Kveiti. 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 Sal. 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 Jafnvægi. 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 Alvöru. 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 Kvikmynd. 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 Bogi. Bogi. Reikistjarna. Reikistjarna. Krukku. Krukku. Mögulegt. Mögulegt. Nó. Nó. Kveiti. Kveiti. Sal. Sal. Jafnvægi. Jafnvægi. Alvöru. Alvöru. Kvikmynd. Kvikmynd. Kasta. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Verski. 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 Fjall. Fjall. Fjall.
Fjall. Tilgangur. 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 Undirbúa. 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 Átak. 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 Sljór. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Heil. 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 Kasta. Kasta. Bæta við. Bæta við. Verski. Verski. Fjall. Fjall. Tilgangur. Tilgangur. Undirbúa. Undirbúa. Átak. Átak. Sljór. Sljór. Brjóta saman. Brjóta saman. Heil. Heil. Skuggi. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Skin. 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 Sigla. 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 Vísvitandi. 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 Hætt. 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 Svæði. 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 Taka þátt. Taka þátt.
Taka þátt. Taka þátt. Ákveða. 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 Menning. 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 Skuggi. Skuggi. Draga úr. Draga úr. Skin. Skin. Sigla. Sigla. Vísvitandi. Vísvitandi. Hætt. Hætt. Svæði. Svæði. Taka þátt. Taka þátt. Ákveða. Ákveða. Menning. Menning. Æðislegt. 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 Þekki. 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 Án. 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 Listi. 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 Hreiður. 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 Lyfta. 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 Óvart. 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 Alveg. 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 Fjarlæga. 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 Sérstniðin. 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 Æðislegt. Æðislegt. Þekki. Þekki. Án.
Án. Listi. Listi. Hreiður. Hreiður. Lyfta. Lyfta. Óvart. Óvart. Alveg. Alveg. Fjarlæga. Fjarlæga. Sérstniðin. Sérstniðin. Heppnast. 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 Járn. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þróa. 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 Ríkisborgari. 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 Uppbygging. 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 Jaft. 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 Festa. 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 Aðgerðalaus. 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 Eiturlyf. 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 Heppnast. Heppnast. Járn. Járn. Annað hvort. Annað hvort. Þróa. Þróa. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Uppbygging. Uppbygging. Jaft. Jaft. Festa. Festa. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Eiturlyf. Eiturlyf.
Menta. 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 Eitur. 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 Mið. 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 Veðurfar. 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 Öðruvísi. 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 Kerti. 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 Vandræði. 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 Forðast. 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 Lána. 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 Renna. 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 Menta. Menta. Eitur. Eitur. Mið. Mið. Veðurfar. Veðurfar. Öðruvísi. Öðruvísi. Kerti. Kerti. Vandræði. Vandræði. Forðast. Forðast. Lána. Lána. Renna. Renna. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Laukur. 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 Saltur. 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 Gildi. Gildi. Gildi.
Gildi. Viss. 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 Pakki. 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 Svara. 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 Auður. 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 Augnablik. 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 Hætta við. Hætta við. Laukur. Laukur. Saltur. Saltur. Gildi. Gildi. Viss. Viss. Ætt. Ætt. Pakki. Pakki. Svara. Svara. Auður. Auður. Augnablik. Augnablik. Jarðaber. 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 Árið. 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 Vondur. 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 Au. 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 Bráð. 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 Hætta. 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 Líkamlegt. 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 Half. Half.
Haf. Haf. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Örlítið. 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 Jarðaber. Jarðaber. Árið. Árið. Vondur. Vondur. Á. Á. Bráð. Bráð. Hætta. Hætta. Líkamlegt. Líkamlegt. Haf. Haf. Frumu veður. Frumu veður. Örlítið. Örlítið. Rödd. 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 Festi. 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 Efni. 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 Flugmaður. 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 Mars. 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 Sjúkdómar. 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 Framtíð. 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 Hvar. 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 Meðan. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Rödd. Rödd. Festi. Festi. Efni.
Efni. Flugmaður. Flugmaður. Mars. Mars. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Framtíð. Framtíð. Hvar. Hvar. Meðan. Meðan. Annars staðar. Annars staðar. Sviði. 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 Sterkan. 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 Mæta. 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 Staða. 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 Mannfjöldi. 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 Endurskoðun. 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 Hækka. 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 Bardagi. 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 Sviði. Sviði. Sterkan. Sterkan. Mæta. Mæta. Staða. Staða. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Endurskoðun. Endurskoðun. Hækka. Hækka. Bardagi. Bardagi.
Viðskipti. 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 Nema. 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 Skartgripir. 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 Dagbók. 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 Viðvörun. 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 Samtals. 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 Geisla. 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 Þræll. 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 Hæl. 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 Staðreynd. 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 Viðskipti. Viðskipti. Nema. Nema. Skartgripir. Skartgripir. Dagbók. Dagbók. Viðvörun. Viðvörun. Samtals. Samtals. Geisla. Geisla. Þræll. Þræll. Hæl. Hæl. Staðreynd. Staðreynd. Mikilvægt. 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 Æsku. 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 Setning. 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 Op. Op. Op.
Passa. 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 Umræðu. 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 Dómari. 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 Hlýða. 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 Brenna. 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 Málmur. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Æsku. Æsku. Setning. Setning. Opp. Opp. Passa. Passa. Umræðu. Umræðu. Dómari. Dómari. Hlýða. Hlýða. Brenna. Brenna. Málmur. Málmur. Grafa. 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 Skin. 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 Vitlaus. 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 Eðli. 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 Forvitin. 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 Hrár. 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 Sækjum. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Þvottahús. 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 Nagli. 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 Grafa. Grafa. Skin. Skin. Vitlaus. Vitlaus. Eðli. Eðli. Forvitin. Forvitin. Hrár. Hrár. Sækja um. Sækja um. Útskrifast. Útskrifast. Þvottahús. Þvottahús. Nagli. Nagli. Smiður. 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 Dögun. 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 Minniháttar. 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 Samband. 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 Áskorun. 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 Ættingi. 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 Gestur. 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 Markmið. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Minnstur. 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 Smiður. Smiður. Dögun. Dögun. Minniháttar. Minniháttar.
Samband. Samband. Áskorun. Áskorun. Ættingi. Ættingi. Gestur. Gestur. Markmið. Markmið. Búa til. Búa til. Minnstur. Minnstur. Rátt. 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 Húsgögn. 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 Helvíti. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skipstjóri. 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 Lofa. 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 Dæmi. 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 Stoltur. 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 Hugrekki. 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 Þótt. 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 Rátt. Rátt. Húsgögn. Húsgögn. Helvíti. Helvíti. Í gegnum. Í gegnum. Skipstjóri. Skipstjóri. Lofa. Lofa. Dæmi. Dæmi. Stoltur. Stoltur. Hugrekki. Hugrekki. Þótt. Þótt. Heila.
Heila. Heila. Heila. Öld. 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 Byrði. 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 Mikill. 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 Pottur. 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 Kastala. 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 Einmana. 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 Erfitt. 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 Starfa. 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 Þyngt. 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 Heila. Heila. Öld. Öld. Byrði. Byrði. Mikill. Mikill. Pottur. Pottur. Kastala. Kastala. Einmana. Einmana. Erfitt. Erfitt. Starfa. Starfa. Þyngt. Þyngt. Landamærin. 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 Keppinautur. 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 Líka. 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 Ritgerð. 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 Ritgerð.
Dauður. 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 Risastórt. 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 Skipa. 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 Melungs. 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 I staden. I staden. I staden. I staden. Kallkyns. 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 Landamærin. Landamærin. Keppinautur. Keppinautur. Líka. Líka. Ritgerð. Ritgerð. Dauður. Dauður. Risastórt. Risastórt. Skipa. Skipa. Melungs. Melungs. Í staðinn. Í staðinn. Kallkyns. Kallkyns. Starfsfólk. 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 Umfang. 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 Tilhneigu. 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 Klifra. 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 Kvíða. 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 Svo. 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 Ramma. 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 Virkur. Virkur. Virkur.
virkur hátt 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 grunnatriði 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 starfsfólk starfsfólk umfang umfang tilhneigu tilhneigu klifra klifra kvíða kvíða svo svo ramma ramma virkur virkur hátt hátt grunnatriði grunnatriði kafli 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 heimskur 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 venta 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 beint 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 verkefni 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 vasi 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 venjulega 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 hrættur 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 hreyfing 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 tyggja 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 kafli kafli heimskur heimskur venta venta
Beint. Beint. Verkefni. Verkefni. Vasi. Vasi. Venjulega. Venjulega. Hrættur. Hrættur. Hreyfing. Hreyfing. Tyggja. Tyggja. Sápu. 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 Hryllingi. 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 Yngri. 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 Skattur. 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 Raunverulegt. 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 Málfræði. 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 Hugur. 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 Sturtu. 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 Romantisk. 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 Flæði. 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 Sápu. Sápu. Hryllingi. Hryllingi. Yngri. Yngri. Skattur. Skattur. Raunverulegt. Raunverulegt. Málfræði. Málfræði. Hugur. Hugur. Sturtu. Sturtu. Rómantísk. Rómantísk. Flæði. Flæði. Dagblað.
Dagblað. Dagblað. Dagblað. Ævintýri. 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 Kurteis. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Veita. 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 Útskýra. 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 Strand. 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 Post. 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 Mysteri. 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 Þreyttur. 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 Dagblað. Dagblað. Ævintýri. Ævintýri. Kurteis. Kurteis. Gisti heimili. Gisti heimili. Veita. Veita. Útskýra. Útskýra. Strand. Strand. Post. Post. Mysteri. Mysteri. Þreyttur. Þreyttur. Neta. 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 Falleg. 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 Banka. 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 Jarðvegur. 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 Jarðvegur.
Þétt. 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 Hermaður. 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 Útsýni. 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 Netto. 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 Hvenar. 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 Gera. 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 Neta. Neta. Falleg. Falleg. Banka. Banka. Jarðvegur. Jarðvegur. Þétt. Þétt. Hermaður. Hermaður. Útsýni. Útsýni. Netto. Netto. Hvenar. Hvenar. Gera. Gera. Sofandi. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Bakgrunnur. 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 Rökrétt. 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 Þjófur. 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 Veðja. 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 Reynsla. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Milljónir. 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 Ná. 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 Sofandi. Sofandi. Giska á. Giska á. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Rökrétt. Rökrétt. Þjófur. Þjófur. Veðja. Veðja. Reynsla. Reynsla. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Milljónir. Milljónir. Ná. Ná. Skjóta. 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 Verð. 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 Stela. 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 Undirstöðu. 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 Bending. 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 Jafnvel. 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 Lof. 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 Satt. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Rúm. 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 Skjóta. Skjóta. Verð. Verð. Stela. Stela.
Undirstöðu. Undirstöðu. Bending. Bending. Jafnvel. Jafnvel. Lof. Lof. Satt. Satt. Átta sig á. Átta sig á. Rúm. Rúm. Blaði. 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 Náungi. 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 Brúðkaup. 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 Sekur. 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 Mistakast. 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 Endanleg. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Teiknimynd. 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 Járnbrautum. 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 Skuld. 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 Blaði. Blaði. Náungi. Náungi. Brúðkaup. Brúðkaup. Sekur. Sekur. Mistakast. Mistakast. Endanleg. Endanleg. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Teiknimynd. Teiknimynd. Járnbrautum. Járnbrautum. Skuld. Skuld. Dropi.
Trope. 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 Ástæða. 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 Laun. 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 Þorp. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sammála. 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 Mitti. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Lif. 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 Stormur. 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 Dropi. Dropi. Ástæða. Ástæða. Laun. Laun. Þorp. Þorp. Hér að framan. Hér að framan. Sammála. Sammála. Mitti. Mitti. Þar til. Þar til. Lif. Lif. Stormur. Stormur. Skortur. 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 Aðal. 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 Perin. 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 Áhuga. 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 Áhuga.
Eyðimörk. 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 Heyrnarlaus. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Merki. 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 Framundan. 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 Venja. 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 Skortur. Skortur. Aðal. Aðal. Verin. Verin. Áhuga. Áhuga. Eyðimörk. Eyðimörk. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Merki. Merki. Framundan. Framundan. Venja. Venja. Árás. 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 Tapa. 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 Set. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Verkalýðsfélag. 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 Meða. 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 Fræ. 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 Minka. Minka. Minka.
Minka. Hosti. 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 Klárt. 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 Árás. Árás. Tapa. Tapa. Sett. Sett. Á bak við. Á bak við. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Meiða. Meiða. Fræ. Fræ. Minka. Minka. Hósti. Hósti. Klárt. Klárt. Her. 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 Skoða. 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 Skordýr. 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 Háskóli. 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 Birtast. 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 Skulda. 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 Stöng. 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 Viðgerð. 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 Lög. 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 Meðaltal. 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 Her. Her. Skoða. Skoða. Skordýr. Skordýr.
Háskóli. Háskóli. Birtast. Birtast. Skulda. Skulda. Stöng. Stöng. Viðgerð. Viðgerð. Lög. Lög. Meðaltal. Meðaltal. Staðbundin. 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 Sýnishorn. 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 Skipta. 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 Tilhera. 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 Rulla. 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 Trust. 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 Frelsi. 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 Gott. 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 Breið. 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 Starf. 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 Staðbundin. Staðbundin. Sýnishorn. Sýnishorn. Skipta. Skipta. Tilheyra. Tilheyra. Rúlla. Rúlla. Traust. Traust. Frelsi. Frelsi. Gott. Gott. Breið. Breið. Starf. Starf. Áhersla.
Áhersla. Áhersla. Áhersla. Til. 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 Maga. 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 Óvinur. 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 Beya. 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 Ford. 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 Keppni. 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 Vængur. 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 Ermi. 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 Sjón. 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 Áhersla. Áhersla. Til. Til. Maga. Maga. Óvinur. Óvinur. Beya. Beya. Ford. Ford. Keppni. Keppni. Vængur. Vængur. Ermi. Ermi. Sjón. Sjón. Upphátt. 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 Samfélag. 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 Navi. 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 Vonsvikin. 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 Vonsvikin.
Sérstaklega. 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 Huga. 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 Ósigur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Undir. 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 Ræða. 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 Upphátt. Upphátt. Samfélag. Samfélag. Navi. Navi. Vonsvikin. Vonsvikin. Sérstaklega. Sérstaklega. Huga. Huga. Ósigur. Ósigur. Halda áfram. Halda áfram. Undir. Undir. Ræða. Ræða. Ámilli. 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 Framleiða. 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 Andardráttur. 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 Himinn. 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 Öðlast. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Nágranni. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Hápunktur. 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 Uppgötva. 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 Á milli. Á milli. Framleiða. Framleiða. Andardráttur. Andardráttur. Himinn. Himinn. Öðlast. Öðlast. Slaka á. Slaka á. Nágranni. Nágranni. Röð. Röð. Hápunktur. Hápunktur. Uppgötva. Uppgötva.